Tu jeszcze węziej, tak? No, Słucham? powiedz sobie jak chcesz. Nie, nie. Już naprawdę. Dobrze. Pamiętam to miejsce. Tak sobie. Co? To jest gdzie właśnie. No, Tak? a kiedy pojedziemy z kamieniem do tego parku dinozaurów? Nie wiem, zobaczymy. Padł. Dobra, dobra, spokojnie. Ale odsuń się tutaj od tego. To Przestań. uważaj, bo to jest klif. Tylko mniejszy. Trzy dziury w drodze. Drzewo. Tu jest kamień. Był. No, widać. Światełko. Tu już przepaści nie ma, tak? Wstają. No i co? I on gdzie on chce jechać? Nie wiem. Jezus, Jezus, Maryjo, Chryste, Panie. Dobra, on jest terenowy. No tak, ale Czekaj. Spokojnie, spokojnie. Ja nie widzę, podobane auto. Dobra, przeszło. Wyjechał. Pierwszy raz, zmienianek. Dobrze gumaty jakiś. no. No dobrze, że tam kamyka nie było. Ale wiesz, jak, to też mógł tutaj się Wiesz, cofnąć kawałeczek, No nie? mógł, ale on na kamieniach to ten. On wolno, to by wiesz, nic mu się nie stało, tak? By się są opony jakie miał. Mówię, co tak pachnie jakimiś lodami truskawkowymi, a ty masz tą gumę truskawkową, tak?
Za 200 metrów. Skręć w prawo. Jezu, tu jeden namiot tylko. A tam jak? Skręć w prawo. To pierwszy. Następnie. Dotrzesz do miejsca A, docelowego. to jest to, no tak. Nie, no to spoko. No, tam przy skrzynce, nie? O, Jak jasne. ten bus. Tam, gdzie wtedy. Dokładnie. No. Wydaje mi się, że coś tu się pozmieniało, ale nie wiem. Nie. No tego Wysiąść? znaku na pewno. No, no. Nie. Tego znaku na pewno nie było. Którego? Tego. Nie było. Znaczy, okno jakby się uchyliła. Albo coś. No, zaparowały lusterka strasznie, Tak. nie? Dobra, wchodzi. Przejdzie, spoko. Tak. Na styk, ale przecież.